Ɛndɛ. Ta̱a̱ cäät kɛ ciaŋ Kiɛɛr kiɛ kɛ lät Kiɛɛr kɛ Kiɛɛr te buɔ̱m di juɔl i̱ ji̱th. Bumɛ kɛ nɛy kɔ̱kiɛn, bumɛ kɛ do̱rɔdiɛn. Bumɛ kɛ yio̱w. Tin kuël kɔk na thilɛ buɔ̱m dɔ̱diɛn miak kɛ jɛ. A easy man to defeat. Cieŋ ni ci kɔn daak ŋot bä ram kɛl mi dee tuɔk juc. Te buɔ̱m de te de te ci jip, ci buɔ̱m jiɛth. Inɛ te mɔŋ mɔ bä mɔŋ mɔ. Cä dee kɛ ciaŋ Kiɛɛr kɛ Salva Kiir ran ciaŋ tekɛ jɛ. Ɛ jɛn bɛ wä kɛɛl inɔnɔ bä ku la la mɔŋ. Bi cu ŋa̱c bä jɛn the same thing ciɛ kɛ ta̱a̱ nan in wä min lät kɛ Kiir. Kɛ buɔ̱m Kiir jɛn kä Uganda. Buɔ̱m Kiir jɛn kä 70. Min tuɔɔk ruac bä kɛ jɛ, ɛ kui̱ ruac jɛ cia liŋ pan. Kä jääk i̱ ca jak ɛ kuäär Kenya. Banɛ kulɛ ŋa̱c kɔn diaal ɣöö buɔ̱m kumɛ kä tɛm pa̱ny kä ji̱, kä Jinub. Ni mëë kua kumɛ, mëë kua bɛɛr ɛ kam nhial, lot ɣöö te buɔ̱m kɛɛliw. Tëë kä Uganda, Uganda, kuäär Uganda jɛ ruac South. Ala wä South dan mɛ kɛ ni̱n diaal ben ba annex state. Bi Uganda bi claim wä wec mɔ wec dee bɛ mat kä bɛ support bɛ jɛ kä Kiir kiɛ bɛ jɛ kä kɛn gaat di dhɔran. Ko kɛn thilɛ kɛ vision mi tɔ diɛn kɛ ciaŋ wec kɛ nhök wec. Nhök nhak wec buɔ̱m kä wä bä tekɛ kuäär ni da̱ŋ rɛw jɛn mi kɔak wec kɛ jɛ. Jɛn ɛn, mëë dan tëëkɛ mi lar jɛ ba naŋ kä mɔŋ ko bia kul liŋ a gɔaa. Tëëkɛ lɛt. Dee duɔ̱ɔ̱k kɛn nyaŋ. Lɛt tëë raar kä nyaŋ tëë yiër. Nyaŋ mɔ yiër in tëë thi̱n cam in a lɔ̱ŋ. Mi ca wä na yiër wa pi̱w jɔm pi̱w la ka jɔm kɛ kɔr juɔk kä kɛl. Kɛ juɔk in dɔŋ bi na kulɛ wä la wä mi ca pa̱a̱r bi nɛy diaal wä jɔm kɛɛl. Kä jɔm wä jɔm na kɛɛl ciɛ jɔm mal jɔm ba nyal. Mi gɔaa, mi dhok dhok, mi puɔt puɔt. Ba kɔn kan nyamɔ, ba kam nyaŋ. Bi nyaŋ na kɔ allow kɔ ba pi̱w kɔ jɔm kɛn that day. Pi̱w tɔ ba kɛ math kɛ jɛn gua̱a̱th cɛ ci thɔɔkɛ ci kɛ agreement lat kɛ jɛ in thuk kɛn kɛ pay kɛ thuk kɛn kɛ kɔr juɔk ni rɛw kɛ thuk kɛn kɛ juɔk kɛ ba nyaal ti diɛn kul nyɔk kɛ go̱o̱r. Ba kul kɛ go̱o̱r la wee pek bɔ pek bɔ pek. Tëëkɛ lɛt mi te raar lɛt mɔ, ley mi di̱i̱t mi cam na. Ca dup diaal ca kɛ pa̱a̱l kɛ kui̱dɛ kä ŋuɔl wee na go̱o̱r dup ni ɣɔ̱kiɛn. Jɛn mi ca wä wan kɛ jɛ nyiec na kɛ jɛ lɛt mɔ ca näk cɛ li̱w. Mi ca wä nyiec na kɛ nyaŋ cɛ li̱w jɛn kualɛ käm ni kɛ power ca yɔ kam buɔ̱m kɛ ɣöö thil ram mi luäŋ kɛ kɛ ɣöö bɛ kɛ joc. Thil ram mi luäŋ kɛ ɣöö bɛ kɛ näk. Kä gua̱th in tekɛ thi̱n gua̱th in te naath thi̱n bi ca go̱o̱r ba kɛ ba̱ny piny bä. Ciɛ kɛ wi̱i̱ yiëër in ku nyaŋ te thi̱n a gua̱a̱m gɔaa. And then ley jɛn raar kɛn mëë moc kɛ buɔ̱m mi kual lar jɛn bi ca̱a̱t kɛ Salva Kiir kɛnɛ Museveni kɛnɛ Yoweri Museveni. Ram kɛl kɛ kɛ cärɛ kɛ ley kä ram kɛl kɛ cärɛ kɛ nyaŋ rɛy mɔŋ ni mɛ muaŋ mɛ. Lot ɔ kɛn cikɛ yiëë kɛn ci kɛn gua̱c cikɛ ciaŋ mat ci kɛn mat kɛɛl. Kɛ ɣöö kɛn bi kulɛ survive. Surviving diɛn bi survive kɛ kɛ. Cikɛ maar mat mi gɔaa ci kɛn ral kɛ ɣöö ji̱n ban yiëë kɔn gua̱c tämɛ nyaŋ. Cɛ yiëë kɛ cɛ kɛ ka̱n cɛ kɛ nööŋ cɛ kɛ kam lɛt. Ci lɛt yiëë kɛ cɛ kɛ kam nyaŋ. Kɛn yiëëkiɛn tɔ̱ ca kɛ lath rɛy ɣöö ni ciek ciek ti buɔ̱m buɔ̱m ti cier kɛ guiy. Ca kɛ lath thi̱n. Ca yiëë nyaŋ tɔ̱ ca kɛ lath rɛy ɣöö kɛ nɔmɔ. Ka̱a̱ŋ ci lɛt kɛ naŋ. And then lɛ yiëë nyaŋ, yiëë lɛt, ca kɛ ka̱m lɛt ɛmɔ. Ci lɛt kɛ naŋ. Ci kɛn kɛ bät, ci kɛn kɛ bat, yiëë ni kɛn. Then mi ca wä nak kɛ nyaŋ. Nyaŋ ba näk, ba näk, ba näk bɛ li̱w. Mɔ wa ri na rɔ bi nyaŋ rɔɔd nyɔk mi rol rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö yiëë kɛ kan yiëë kɛ jek. Yiëë kan raar kɛ lɛt. Mi ca wä nak kɛ nyaŋ thɔŋ mi, mi nak kɛ lɛt thɔŋ mi raar wun mi. Ba näk, ba näk, ba ba̱ny piny cɛ li̱w kɛ kɔr bi rɔɔd lɔ nyɔk mi mat rɔɔdɛ. Nɔmɔ cɛ tekɛ naath kɛ run ti ŋuan, cɛ run cɛ kɛ naŋ. Cɛ naath dhal ca ɣɔn gaat wuni diaal ti wäth, ti guäth guëëth. Ca ɣɔn gaat wuni diaal ti pal pual, ca ɣɔn gaat wuni diaal ti luɔ̱ŋ kɛ ruɔt ciɛŋä. Cɛ kɛ däk, thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi lät kä kɛn tɔ diaal tɔ. Tëëkɛ wut kɛl rɛy wec mi nanan, wut ɛmɔ. Jɛn ɛ can. Kä cieŋ kä kɛɛl, kɛn nɛy nhök ri nyuur kä bi nyuur cieŋ kä thilɛ raan. Thilɛ man, thilɛ guan, thilɛ gaat man, thilɛ nyiee mani. Ɛ jɛn kärɔa di cie man diaal yikɛ thuk. Kɛ lia̱a̱ ni mëë gat mi tɔt. Cɛ cuɔl ɔ duɔth rɛɛdä la ɣöö jälä ni dho̱r nath kam kam thilɛ ciaŋ mi gɔaa mi lo rɔɔdɛ. But te yiëë kɛ tekɛ thi̱n kɛ tekɛ. Mëë ci ciaŋ mɔ duɔ̱ɔ̱p mɔ mɔ la wee naath duɔ̱ɔ̱p mɔ duɔ̱ɔ̱p mi thiak thiak. Ɛ ŋuɔk mi la ŋal ɛ ŋuɔk kɛ bi na ŋal cop. Ci lɛt mɔ cɛ na dhiac in dup mɔ cɛ na naŋ ni dup mi na nan mi jal kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw kä duɔ̱ɔ̱p mɛ ɛ cäŋ kɛl. Duɔ̱ɔ̱p ci lɛt kanɛ lɛt cɛ lät dee dɔaar thɔŋ mi kɛ cieŋ. Mi ci na wä na ku na wä wi̱c mɔ wi̱c te nyaŋ thi̱n ni. Bi lɛt na cam. In cia wä duɔ̱ɔ̱p piny wi̱n mi bia wä yiër wi̱n mi ba wä cam nyaŋ. Duni nyaŋ wi̱n mi cam muc kɛ rul tëëkɛ ŋuɔ̱t. Lɛt ɛmɛ thilɛ ŋuɔ̱t. Ɛn ni wä dee gɔl duɔ̱ɔ̱pdɛ. Ɛ ci na dee wä duɔ̱ɔ̱p in tëë thi̱n. Nyaŋ ca muc kɛ ŋuɔ̱t kɛ ca jak wä bi na wä yiër kɛ pay. Pi̱w tɔ̱ ba kɛ math gɔaa kɛ thil ram lɛn puak bä. Ɛn cäŋ naan wä jiɔam na bi na yi̱k puak thi̱n wä jɛn cäŋ moc kɛ jɛ kɛ raan kɛ jɛ. And then nɛy diaal bikɛ puak kä bia maath kä bia pi̱w bia kɛ jɔm kä bia luny cäŋ kɛ thaak ni a rial. Mëë cɛ tuɔɔk ci run wä nɔ mëë ci Kuoth ɛ go̱r wä jɛn bi na luäk rɛy tëëkɛ mɔ ci tekɛ run ni. So ci duɔl tuɔɔk. Wut mɔ, wut can mɛ. Jɛn thilɛ mi ŋäc jɛ wä tëëk mi lɛ rɔɔn nɔ. Thilɛ idea, thilɛ can. Wä tëëk mi jiääk mi wä nɔ. Kɛ wäär, kɛ cäŋ kɛl kɛ wäär. Ci lak cɛ ben kä jɛ. Cɛ cɔl ciötdɛ. Cɛ jiök ŋak, ŋak, cɛ jiök ji̱n derɛ gɔaa kɔ tëëkɛ nɛy ti a cuc ni di kɛ wä lo̱k. Nɛy ti cuc kɛ lɔŋ di kɛ wä lo̱k. Kä di kɛ wä lo̱k di. Cɛ wä mi ciɛ nhɔk di muc cam di wä lo̱k kɛ. Cɛ jiök ɣän thilɛ luaŋ mi di wä luäk ni na kɛ ɣän. Thilɛ yio̱w köör kä ɣän can thilɛ raan. Ci läk mɔ jiök ciɛ jɛ la riɛk nɔmɔ mi ciɛ nhɔk dee a gɔaa dee ji̱ lät kä mi naan guɛcä. Then ci wut mɛ lo̱k ni rɛy läkä dee nɔmɔ. Min yɔk nɔŋ ci cäŋ dɔ̱ rɔl nyɔk bak ci rɔl nyɔk mi ben ca nyɔk mi thiec kɛ ji̱. Amäni mëë cɛ läk la cɛ läk kɛ loc ɛ ɣöö mëë mɔ guic i̱ dee la dɔl lɛ niɛ bä wä. Ko jɛn ram kɛl ci Kuoth luny ɣöö ram ɔ jɛn ram bi tek dhɔaar mɔ bɛ wä luɔ̱ŋ. Kä rɔadɛ. Cɛ wut mɔ jiök cɛ gɔaa mi ciɛ nhɔk, min bi lat jɛn in. Moc rɔɔdu kɛ yio̱w, yio̱w da̱ŋ rɛw. Muni da̱ŋ rɛw kɛ bith kɛ kɛɛdu kɛ ɣöö mëë walä caŋ ni weth. And then bi rɔɔdu moc kɛ wa̱a̱r ti caŋ mëëdan kɛ wa̱a̱r köl ɣɔɔk. Ti la mi ca yaŋ köl näk ba ŋa̱t di dee mi nan la guɔp ŋuaakdɛ. Ba kulɛ tɛm ba lɛ ni war ko jɛn del lɔ. And then mi cia ri jek mok. Ti mok mi ca näk ba kɛ ba nɛy diaal cu moc kɛ war thin. War tɔ bikɛ tek ji̱ kɛ run da̱ŋ rɛw ko luaŋ kɛ ŋuɛny kä gaŋ kɛ kuiy. Mëë ci wut mëë nhɔk nɔ cɛ wee cɛ juk tɔrɔ lɛ nikɛ run mudu ni mɔ munu ku tɔrɔ thɛrkɛ thɛrkɛ. Bi buni lɛ diɛn bik a yio̱w ri gɔw ti muɔth muɔth. Min dɔ̱diɛn moc rɔɔdu kɛ bɛl ti ci tuak. Ti bi jal kɛ ji̱ kɛɛl ko kam bi jal kɛ ji̱ thili gua̱a̱th that bi thal. Ɛn bɛ jakä ji̱ mɛ tëëkɛ wec mi cuc. Wec mɛ bi kä wä luäk. Yɛ jiök kɛ luäk ɛn bä wä luäk kɛ bä wä luäk kɛ ŋu? Kä riɛkdiɛn dan ɛn tekɛ kɛ din ŋu? Cɛ jiök tɛmɛ tëëkɛ rɛw ti bi wä luäŋ kɛ mi lätikɛ. Mi nhiamdiɛn tëëkɛ ley. Cɛ locate kɛ gua̱a̱m bɛ wä jek thi̱n, cɛ jiök ley mɔ jan dee ruɔɔp jɛ naan bi kɔn jac ni jɛ mi wä jiɛɛn wër kɛ duɔɔp. Ɛ ŋuɔk kɛ thiak thiak ni jɛn kɛ duɔɔp mɔ. Jɛn duɔɔp la ley naath ɛ päth thi̱n ley mɔ bi wä jek. Bia wä nyieen jɛ. Jɛn mi wi̱i̱ jɛ wä näk ɛ bɛ li̱w ɛ rɛɛt ji̱dɛ. Ji̱dɛ mi wi̱i̱ jɛ wä rɛɛt bi lɔcdɛ biɛ rɛɛt. Tëëkɛ ŋa̱t mi ciɛ kɛ ɣöök mi ciɛ kɛ guɛy. Mi ciɛ kɛ ɣöök mɔ käm ni raar. Ɛ jɛn ni daan la tëëkɛ jɛ ɛ ɣöök mɔ kɛ yiey la mi cɔal kɛ nyaŋ. Nyaŋ mɔ jaat dee wec mi minɛ wec mɛ ciöt ɔ larɛ kä di lul. Cɛ wä bi wä jek dee wec kä di lul ɛn nyaŋ mɔ. Mi wi̱i̱ wä cuɔp thi̱n nyaŋ mɔ yiey ti rɔm ti kɛn ti rɛy ɣöök ti bi rɔm ni mi wi̱i̱ wä cuɔp dee wec mɔ. Cɛ wä jɛn naan bi wä näk ni nyaŋ. Mi wi̱i̱ wä yuat piny wi̱i̱ nyaŋ wä cɔl bɛ bä raar kɛ ba bee raar kä bi yiey kɛ bi yɔk ni ba mun ni kä bee mi ben bɛ ben. Mɔ mi cɛ ben raar mi cɛ ku bɛ raar. Ku ci nɛy diaal ci cɔl bi yiey tɔ bi kɛ ben yuat piny nhiam ni kä kɛ nhiam a ken yiey tɔ ken kɔn yuat piny. Mi wi̱i̱ wä cuɔp dee wec tëë kɛ nyam mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ nyamɔ cɛ ciöt di cuɛ larɛ. Cɛ jiö nyamɔ bi cuɔp kɛ thiaŋ. Kä nyamɔ ba thop kɛ run waŋ ko jɛn gua̱th nan ba pi̱w ɛ jɔm jɛ ɛ ji̱ wec ɛmɔ ko pi̱w tɔ jɔm kɛ ɛ ca nyal kɔn kam lɛt ɛ ya I mean ca kɔn kam nyaŋ. Bi nyaŋ na kul jak wä kɛ jɔm kɛ pi̱w mi thilɛ mi ca kam. La but kɛ mi ro̱o̱d thilɛ ram mi jɔm pi̱w kä bi dhol bi cuuc ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kiɛ bi na cuuc. Cɛ wee nyamɔ mi wa kami. Nyamɔ mi wi̱i̱ wee wä kään bi ji̱ wec lɔcdiɛn bi tɛɛth ɛlɔ̱ŋ instead kɛ wä ba lɛ kam ley. Ba jɛ kami. Kä nyamɔ jɛn ɛ nya wut mi te jɔwdɛ kɛ riet. Lot ɛ wec mɔ bi ji̱n wa ram kɛl thi̱n mi tekɛ jɔw rɛydɛ. Ɛ jɛn daan in bä woc ni candun ɛmɔ thil i̱ dɔ̱diɛn mi bä i̱ luäk yɛ. Kä tɔrɔ mi wi̱i̱ wä luäŋ bikɛ la̱t ɛ lot ɛ ci riɛkdu cɛ thuɔ̱k. Kä ci candu cɛ thuɔ̱k. Cɛ jiök ji̱n mi ciɛ nhɔk kä buk. Ɛ jɛn ci wut ɔ cɛ kuak kɛ cɛ kɛ rial kä kɛ jɛn juɔk ɔmɔ cɛ nyin kɛ diaal cɛ kɛ guɛr cɛ kɛ guɛr ɛmɔ ni mëë ci gua̱a̱th cop kɛ wä bi jiɛɛn mëë ci gua̱a̱th cop kɛ wä bi jiɛɛn cɛ ciɛ cɛ dhɔr dan cɛ ŋä thi̱n cɛ lal cɛ jiök cɛ maar ɣän cɛ te jal. Kä wi̱i̱ni cɛ wä ɣän tëë gua̱a̱th tëë wec mi wa̱a̱ thi̱n. Wec mi wa̱a̱ thi̱n bä kuɛy jɛ duni bä wä go̱o̱r kä wi̱i̱ go̱o̱r. Ci di̱t ni jal da̱a̱n lɛ̈ɛ̈l wä jal kɛ jal ci gua̱a̱th nyuurä cɛ jäny ɛlɔ̱ŋ. Ca jiök kɛ kɛ jɛn ram mi thilɛ mi dee gaŋ kɛ thilɛ mi lätdɛ mi dee na lɔ cuc kɛ kui̱dɛ kɛ jɛ. Ti wut ɛmɔ ŋäc gua̱th cop ci kac raar. Cɛ wä duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ pic, duɔ̱ɔ̱p mi ca päl. Duɔ̱ɔ̱p mi ca päl. Kɛ cam lɛy nath thi̱n ni kɛ thɔk thɔk. Mi cɛ wä wëë kak ley dɔ̱ŋ bɛ lɔ kak ni gua̱th wä kiɛn kɛ wä thil nɛy ti la bä. Mi cɛ raan jiɛk ram ɔ thilɛ Kuoth, thilɛ mi cɔal i̱ ka̱n Kuɔth. Lɛ yiëk cam la dhi̱n. Jɛn mëë ci wut ɔ mëë cɛ to̱r raar, cɛ jal, cɛ jal, cɛ jal, cɛ jal. Mäni mëë cɛ cuɔp, cɛ dhɔl gua̱a̱th that cɛ ŋäth kä. Cɛ ley jiäk lɛ ɣöö ley mɔ tëë tɔ̱ɔ̱cɛ dhɔrɛ dueeli. Ci wut ben cɛ cop ni cäŋ i̱ bä nyuur thar jiaath ni do̱r. Ala ɣöö cɛ ben lɔ̱ŋ. And then ci lät keer, ci lät raan nɛn. Ci lät jiö nɛnɛ, ji̱n i̱ raan nɛn kɛ ji̱n ŋu ci dhol wä jiö ya ɣä raan. Okay. Kä ji̱n mi kulɛ ben ɣä duɔ̱ɔ̱p mot ji̱n kä nɛn liŋ ɣöö wi̱c ɛmɛ tëëkɛ ŋa̱t i̱ tëëkɛ ley mi cam na. Cɛ wee kanɛ liŋ, cɛ wee kanɛ nɛn ley bi cam. Ɔ ji̱ ley jɛn ji̱ ley na cam, okay. Cɛ wee kä rɔ mɔc mac. Bi wä moc rɔ. Rɔ moc kɛ mac cɛ tap de mi de thin cɛ math. Cɛ nyuur, cɛ lɔ̱ŋ min cɛ thok kɛ lɔ̱ŋ. Cɛ yio̱o̱k da̱rɛ cɛ kä ka̱n. Ɛ jiɛn. Ci lät dan ben cɛ ri̱ŋ, cɛ ri̱ŋ, cɛ ri̱ŋ. Cɛ wut dan ben kui̱rä, cɛ wut ben päth. Cikɛ yiëth kɛn wut la ja yiath kä. Bɛ tɛth ba cɔk. Ba yiëth ɔ bɛ rɔ nyɔk yiëc inɔ, inɔ. Mɔ min ci carɛ ca larɛ. Mëë ca ŋɛ Kuoth cɛ wä ben, cɛ wä ben nhial wi̱i̱dɛ ɛn ɣöö jɛn mi wi̱i̱ wä näk. Rɛy lɔcdɛ, rɛy lɔcdɛ nɔmɔ jɛn kɛ ɣöök. Ɣöök mɔ jɛn te yiëë thi̱n, yiëë tɔ̱ kɛn yiëë nyaŋ. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ yiëë kɛn ci kɛn kɛ gua̱c. Nyaŋ mi te yiëë kɛ yiëër. Mi te yiëë kɛ raar kɛ lɛt. Kɛ lɛt mi te yiëë kɛ yiëër kɛ nyaŋ. Nɔmɔ a ka̱a̱ŋ mi gɔaa. Kɛ ɣöö lot nɔnɛ nɛ mi te yiëë ku mi tekɛ yiëër kɛ nyaŋ. A ji̱ lɛ ji̱ ram mi ruac kɛ go̱lä la ɣöö tëkdu tëë ram mi dɔ̱diɛn cɛ tëë tëë du. Ɛn mi dan in bi decide ji̱n cɛ bi lät, bi lät mi dan in ba decide ram mi dan te yiëë kɛ ji̱. Dee in a liŋ ɣöö dee la ja lar kɛ ŋak i̱ ruac i̱ lat ni wi̱i̱ ŋak cɛ ta̱a̱dɛ kɛ jɛn, kɛ jɛn ca̱a̱dɛ ni mɛ. Min dan ci wut mɔ min ci kɛ nyieny kɛnɛ ley cɛ ley mɔ cɛ moc kɛ buɔt mi di̱i̱t. Ci ley tɛth kä cɛ cɔk, then cɛ lɔcdɛ cɛ rɛt. Cɛ ɣöök mɔ cɛ jek ɣöök mɔ tɔt mɔ bum bum. Min te rɛydɛ cɛ ta̱a̱dɛ kɛ pɔk. Kiɛ cɛ ta̱a̱dɛ kɛ kɛth ɛ jɛn tëk in ku la yiëë. Kual cɔl yiëë kɛ yiëë kä kɔn. Kui̱c kɔn kɛ ca ka nɛn kɛ yiëë riɛm, riɛm jɛn la yiëë ɔ. Kä mi dan ɛ ŋäc kɔn mi tëëk yiëë kɔ̱kiɛn. Kä bi ku ŋa̱c Kuoth ɛ cak na. Cɔl kɔn kɛ dee kɔn riɛm kɛnɛ yiëë kä kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ wun yiëë cɛ rɛ mi tekɛ go̱lä. Duni thɛɛr ram mi ŋäc gua̱a̱ yiëë ni kä thɛɛr mi ci yiëë ran mɛ nɛn. Yiëë puɔ̱nykiɛn jɛn tëk ran. Mi tëk i̱ te yiëë ku thi̱n. Mi ci li̱w ci yiëë ku cikɛ ŋuɔɔk. Scientifically, lotdɛ mi ci riɛm jal, mi riɛm jal lo̱k, a ci riɛm cuɔ̱ŋ. Bi yi̱k li̱w, ko cɛ thil mi lɛ lɔc supply kɛ riɛm, kɛ blood in kulɛ jal, kula tëk ran. Nɔmɔ ca bi jek rɛy dul gɔr. Kä ciaŋ da̱k wi̱c diɛw dee kui̱c kɔn ɛnɔ. Dɔ̱ŋ la diɛw ɛ te yiëë te go̱lä. Ci wut ɛmɔ cɛ ŋa̱t cɛ rɛt. Cɛ lɔc lɛ yɛ rɛt. Min cɛ lɔc dɛ rɛt ni kɛ tiɛŋdɛ nɛ käp käp jɛ. Ci nyaŋdɛ wä tundun ni rɛ yiëë ni kui̱c mi. Ci nyaŋ ŋa̱c tëë mi ci tuɔɔk. Kä gat man. Mäc di mëë cikɛ mal lat kɛɛl kɛnɛ jɛ. Ci nyaŋ cɛ kuäär rɛy rɛɛk, cɛ kuäär rɛy ro̱o̱l mɔ rɛy wec mɔ. Kɛn that time. Yiëë ka thi̱n ko̱ mi ca kä käp ni ca kä yiëk ni. Bi nyaŋ dhɔaar, bɛ dhɔaar, bɛ dhɔaar. Kɛn mɔ mëë ci wut mɔ jiɛk cɛ kɛ tɔ̱, mɔ cɛ kɛ lɛ a yiëk. Ci wut mɔ ben, cɛ ben, cɛ ben, cɛ jal, cɛ jal, cɛ jal, cɛ jal, mɔni mëë cɛ cop. Dee wec mɔ, Wec di̱i̱t mɛmɛ tekɛ nyier la thop kɛ mɛ kɛ juɔk kiɛ kɛ pay. Ɛ ji̱kɛ ti kam kɛ ley mi cual i̱ nyaŋ. Kɛ ɣöö ba pi̱w kul jɔm. Ɣöö nyaŋ ŋi̱i̱c na kɛ jɛ ca luäŋ ɛ näk. Cɛ na dhal kä thilɛ gua̱a̱r mi dee na ɣöö thi̱n guur na. Mɛ mëë ca ji̱n rɔ ba moc kɛ ni kɛ raan. Mëë ci gua̱a̱th ben kɛn cäŋ ɛmɔ ci ket ci cop dhɔr kua̱r kuäär ni ku la gat di̱l ɛ da̱a̱ wec ɛŋuanɔ. Ca gua̱a̱dɛ kä ɣöö jɛn bɛ nyaadɛ nɔmɔ bɛ kam ley run kɛ ɣöö ba pi̱w kul jɔm ti ba kul bä math. Kɛn gua̱a̱th in ca rial kä kɛn. Kɛ gua̱a̱th ɣöö mëë ci dho̱l ɣöö mëë ci cop. Cɛ jay ni dhɔr kua̱r ci Kuoth nööŋ. Cɛ yiath ni dhɔr kua̱r ba yat thop run jɛn inyuuthin. Gua̱a̱th ɣöö mi ci rum kɛ lul mi pa̱a̱t mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Pär na mäni mëë cɛ thiec kä duɔ̱ɔ̱r ɛŋu mi ci tuɔɔk cieŋ. Ca jiök gat ɛ cieŋ tëëk riɛk ɛŋu mi la riɛk. Ca jiök mi la riɛk kɛn cieŋ tëëk kɛ wec ɛmɛ tëëk kɛ nyaŋ tëëk kɛ ley mi te yiër. Ley mi ca luɔ̱ŋ kɛ näk la nyieny kɛ na la thuk kɛ ni na. Mäni min ca car yɛ wä jɛn ba kam ni jɛ raan mi ca kul moc kɛ nyal. Mi bɛ wä cam kiɛ dhɔl mi gɔaa mi kɔc riŋdi. Mi ca kulɛ kamɛ bɛ na kulɛ jak wä jɔam wä pi̱w. Jɛn kulɛ tëk naath ni kɛn gua̱a̱th wä bäär mi. Cɛ wä okay ɛ jɛn daan la riɛk ni mɔ. Cɛ gɔaa kä yɛn kuarä pal piny ley mɔ run bak nyieny bä näk. Wa kä kua jal mi te kac mi te din nɛ mɛ. Ley ci dhal ŋak kɛnɛ ŋak dee wä luɔ̱ŋ jɛn ŋa mi näk jɛ. Cɛ wee bia nɛn run ley mɔ bɛ li̱w. Bä näk. Ca jiök kä mi dee yɛ näk kä cäŋ ni jɛn wec mi dee kam mi dee na ji̱ la kuäär mɔ. Dee kuäär ku la ŋa gölä. Mi dee gaat nɛɛni tëk kɛ bikɛ kään ɛ bɛ tëë cikɛ lɛ wä thok lɛ amɔ. Kä dee ɣɔw dee kɛ ɣöö jɛn ka̱n ŋa̱c cɛ lɛt cɛ näk. Lɛt te yiey nyaŋ raar kɛ jɛ min te yiey daa nyaŋ raar kɛ jɛ kɛnɛ ka̱n ŋa̱c ŋa̱c jɛn kärɔadɛ. Kɛnɛ Kuoth ëë ciɛ kulɛ mëë ciɛ jak. Mäni mëë ci ɣɔw mëë cɛ bak kɛ thual ca̱ŋ. Ci nyaŋ cɛ päl rɔ yiëë te ni jɛn ri̱i̱r ri̱i̱r ni kɛ ci gua̱a̱th ben. Ba kam raandɛ. So ci ca nyal mɔ ca lat cɛ wä nyam kam jɛ kɛ run waŋdan ca nyal ca kam jɛ. Kɛn da̱rä ci wä wi̱i̱ yiër. Ca nyaŋ jiök ci nyaŋ bä raar wä cɛ ŋa̱c ca raan ni ca nööŋ. Ci nyaŋ bä raar before kɛn bä raar ci dho̱r mɔ cɛ yiey ti kɔn. Yiey nyan kɔn cɛ käp wä tetdɛ. Cɛ kɛ yɔk ni cɛ kɛ yɔk ni ci nyaŋ wä tubu. Nyaŋ dun ɛ riey rɛy rɛy kiɛɛr. Nyaŋ köö yo tuɔɔp yo tuɔɔp yo tuɔɔp. Män min cɛ jakä bä rän raar mëë ci nyaŋ bä raar. Cuɛ ku nyuɔth ŋa̱th i̱ cuɛ ku nyuɔth yiey kɛ cɛ jiök kɛn yiey kun ti. Dodo naaw bi li̱w. Yiey kɔn kan cuɛ ku yuat piny nhiam nyaŋ kä cuɛ cua mɔn nyaŋ. Nyaŋ li̱w. Cuɛ na jiök nyaŋ mɔ kan jɛ naŋ jɛ. Wia waŋ jɛ. A pɛt kɛ ni ja bɛ pɛt la ŋɛth. A thɛ kɛl mi cua walɛ something mi bi dɔ̱ raar thi̱n. Yɔ ŋɛth ni mɔ mi cɛ thɔk ba puc kɛl ba kuny. A nyaŋ dan cua näk. Cua nyaŋ dan cua wä waŋ. Cua ŋɛth cua kuny. Wec de wä liek kiɛ tëë mi bi ben. Then cuɛ yu tɔk jɛ la wä cu duni cua ka yiëër. Wee ni kui̱c kä luny jɔk. Mäni mëë ca guɔ̱ɔ̱r rɛy di ŋuan kɛ ca jiäk kɛ ɣöö ley cɛ yi̱k li̱w. Kɛ lɔc kä ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ mi ŋot la tha̱a̱ŋ nath da̱a̱ di ɣöö nɔ. Mëë ci juɔk mëë cɛ wä. Ci ji̱ wec tin di̱t cikɛ nyuur ca wä tɛt kɔn banɛ ciaŋ ca̱a̱t ɛ nyaamɛ mɛ ci ben kään kɛ tet dhol ɛmɛ. Go̱o̱ri jɛ wä rɛl ɛ nyaamɛ ba kam dholi. Kɛ dhol ɛmɛ tɛn cɛ kɔn luɔk kɛ luɔk mi di̱i̱t. Ca wä kä ca jɛn ci na nyuur. Ca jiök ma bi nɛy lat wec in bi thi̱n, cɛ wec in bi thi̱n cɛ lat. Kä dhɔrun cɛ lat cɛ wee ɣän thilɛ dhɔl mi gɔaa mi bä lar kɛ ɣän kärɔadɛ. Thilɛ ciɛ mari ti ŋa̱cɛ rɛɛc. Ca jiök cɛ gɔaa lɔŋ kän tämɛ ji̱n ɛ ci wä ciɛ jiäk kɛ te nyam ca ciɛkdu. Kän dho̱o̱l mɛ ɛn wut ku la kuäär wecɛ. Te ni jɛn kɛ nyier thilɛ gat mi dhɔl. Ca jiök i̱ tämɛ bi gɔl ɛmɛ bi cu käp kɛ gua̱n di̱t ca ram mi ci di̱t. Ba jɛn ji̱ ram mi dan bi cieŋ ɛmɛ bi rialikä. Ciekdu mɛn. Ca wut dan ka̱m ciekdi. Then ci dho̱o̱l mɔ ci cieŋ cɛ käp ca jɛ la gat cieŋ. Ci mal i̱ dan i̱ go̱o̱r kɛ. Kɛn riɛk i̱ dan i̱ tek naath ci thuuk kɛ tet wut ni mɛ. Mɛ ca ka̱m muc i̱. Ɣöö muc puɔ̱nynɛ mi ci ben. Thilɛ buɔ̱m mi di̱i̱t mi gaŋɛ. La bum diaal la ka tiam kɛ ɣöö mucdu ji̱ raan. Ɛmɔ. Ci wut ɛmɔ ci lenyɛ nɛy diaal kɛ buɔ̱m wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö ci Kuoth ëëdan ëë jak ley ɛmɛ kä jaak bi tëk. Bɛ na ŋa̱r ŋa̱r kɛ run. Ci gua̱a̱th cop kɛ ɣöö bɛ lɛ ni jiɛɛn bi ciaŋ bɛ rɔɔd ri̱t. A jɛn mɔŋ cɛk cɛk mɔ jɛn mɔŋ dee muɔ̱ŋ kɔn. Kɛ kui̱ Salva Kiir kɛnɛ Museveni. Ɣöö kɛ gat da̱rɛ cɛ ta̱a̱diɛn kɛ nyaŋ. Kɛnɛ lɛt. Nyaŋ mi te yiey kɛ yiër. Nyaŋ mi te yiey kɛ raar kɛ nyaŋ. Kɛ ley kɛ lɛt. Nyaŋ mi te yiey kɛ raar kɛ lɛt. Kɛ lɛt mi te yiey kɛ yiër kɛ nyaŋ. Cärɛ kɛ Museveni kɛnɛ Salva Kiir. Kɛ mi ji̱n guäär Salva Kiir bɛ ji̱ jiök kɔn wä ni kɛ Museveni. Ɛmɔ mi yi Museveni cɛ decision wä ka̱n. Mi bi gɔaa kä bɛ cu gɔaa. Kä mi bi jiääk kä bɛ yo̱ jiääk bi Salva bɛ yo̱ ŋuɔk kä wä cɛ lo̱k. Kä wä ruacdɛ kɛɛliw jɛn kɛ Museveni. Buɔ̱mdɛ tëë juɔ̱ɔ̱lɛ tëë kɛ Museveni. Ɛn mi naan dee wec jakä gɔaa. Kɛ dee wec jakä jiääk mi ci Museveni jɛ kɔn lar. Lotdɛ Salva Kiir cɛ ta̱a̱dɛ kɛ ŋu, cɛ ta̱a̱dɛ kɛ tuut kilɛ. Mi thil buɔ̱m, mi thil power, mi te ni ral jɔɔdɛ. Thilɛ buɔ̱m mi te diɛn mi tekɛ jɛ. Ɛn wecdan ciɛ yɛn gaat i̱ kual cɔl gaat Jinubni. This is where we go wrong. This is where we go wrong. It need unity from all the tribe who are marginalized by who? By the government. We have to unite all of us and do one thing for all. If that should be the fighting, then you should have to fight your own area. You have to fight from your own area. Not just only Nuer alone to be seen as they are the one who fighting for the government. The government has got so many friends. Even Kenya themselves, they are friend of Salva Kiir. You know, those years, what happened? I think everybody knows this. What happened? Kenya government allow the Nuer people to be captured, of the southern people to be captured, because there are some Equatorian with the Nuer who were captured, to be captured and bring them back to Juba, and then they got killed. That is the relationship which is being done by the Kenya government and Salva Kiir. Uganda, the same thing. With the exception of Ethiopia alone and Sudan in those years. Today, Sudan is at war. And Ethiopian are the quieted country. We will not jump into something. It's just waiting for a long time, except something that come to them. In that case, there's no such a thing that we should have to hope for something from them, except that when you are drive out from your home, they welcome you and live in refugee camp. That is all. So the rest of the East African are ready to help Salva Kiir because Salva Kiir become a well of oil money. He just developed the other country, give them a lot of money because he's going to be getting help from them when the time come for him to be helped, like now. Ɛ jɛn dan tuɔɔk nɔmɔ. So kä kɔn kiɛ kä yɛ yɛn gaat in tɛn tɛr kɛ ko̱r, ko̱r kuanɛ tɛr. Kɛ yɛn nyiee yɛn kɛ nyaŋ kɛ nɛ lɛt ti ci yiëëkiɛn gua̱c. Ɛn ni mi cia Museveni mi cia kuäär Uganda mi cia kɔn näk, ɛ jɛn dee yɛn Salva Kiir kulɛ ben jiɛk. Kiɛ mi cia Salva Kiir mi cia näk dee yɛn Museveni kulɛ wä jiɛk, but di̱t ni mi naan tekɛ kɛ Museveni then duŋ Kiir kɛ ɣöö Kiir cɛ ta̱a̱dɛ kɛ gat tin tɔt la jakä thilɛ real power for himself. Te ciɛŋ kɛ diaal ŋuɔ̱t kɛ diaal tin lätdɛ kumɛdɛ. In ca jiök i̱ wi̱i̱ ri näk ŋak bɛ ben bɛ ŋak bɛ näk. Ŋak mɛ jiäk bɛ kɛ woc jɛ naan kui̱ yɛn kui̱ tääm pa̱ny. Kɛn Dinka cikɛ jɔkdiɛn kum kɛ uniform kum. Ikɛ ji̱ kumä. Kä kɛn kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal kɛn gua̱th da̱ŋ dhieec. Tin ku la gua̱th kumä tin di̱t. Mi wi̱cɛ wä jek ɛ president kɛ vice president kɛn diaal kɛ Dinka. Bi wut mi la cɔal chief of the staff bi jek ɛ Dinka. Bi head of the security in di̱t bi jek ɛ Dinka. Run information ɛ Dinka, minister of defense ɛ Dinka, kɛn da̱ŋ dhieec kɛn in lat kɛ ti̱ti̱. Kɛ kɛn in ku fight. Kä ɣöö ba IO officials kiɛ ji̱ bumä tin tekɛ ba kɛ throw down to jail. Kiɛ they gonna be executed. Nobody know. It depend to them because they are the one who decide in their own language, Dinka. They don't talk in English, they just talk in Dinka because the government is belong to them. There's nobody whom they can fear to talk in English or in Arabic. Anything could be decided as the Dinka thing. Since they wear uniform, they seem to be the government, and then they call themselves government while they are doing the Dinka thing. Ni bɛ yi̱k tekɛ gua̱a̱k kɛ kui̱ kɛ nɛnɛ dɔ̱ŋ bi Kuoth bɛ kɔn jɛ kä lät mi bi lät ciɛ kɛ wut mi ca jak. Ɛ Kuoth kɛ ɣöö bɛ dup diaal tëë kɔn tëë ca gäk ɛ gua̱n jiäkni bɛ kɛ bɛ lɛp. Cuɛ lɛt näk kä cuɛ nyaŋ cuɛ wä näk kä cu wi̱i̱ tɔ cu wi̱i̱ ŋuɔ gɔɔy ɛmɔ mi cieŋ walɛ. Min di̱i̱t kä banɛ guic kiɛ liŋ kɔn kiɛ banɛ nhɔk kä banɛ ca̱a̱t. A jɛn ca̱a̱t ni mɛ kä wä nɛnɛ lɛt mi te yiey kɛ yiër kɛ nyaŋ. Kɛ nyaŋ mi te yiey kɛ raar kɛ lɛt ɛ jɛn the point nɔmɔ kä raadɛ. Lot ɛ Museveni yiey kɛ kɛ na kɛ Kiir. Kä yiey Kiir kɛnɛ kɛ Museveni kä Uganda. Nɛmɛ jɛn tëëkɛ lat bumbum. Thil ram mi ba bɛl ko ji̱n ci nɛmɛ ciɛ thɔl. Ko jɛn mi cäŋ ciɛ luɔ̱ŋ kä Southern Sudan. Ciɛ kɛ wut i̱ cɔl Raila Odinga mëë cɛ ben pan. Mëë ci Salva guic ɣöö jɛn i̱ thil mi bɛ luɔ̱ŋ kɛ ɣöö order ben ni kä ɛn ɣöö ba Riek Machar ba yiɛn. Ɛn ɣöö ba IO ni diaal ba kɛ yiɛn. Ɛn ɣöö ba ko̱r ba tɛɛr ba ji̱ IO ba kɛ tɛɛr ko̱r. Ɛn ɣöö ba naath ba kɛ bok kɛ chemical. Ɛn ɣöö ba Eastern kɛ lɛ wi̱i̱ Eastern Nuer ba kɛ bok kɛ ria̱th nhiali. Kɛ wal ti waŋ na. Kɛn diaal kɛ cär wut mi la cɔal i̱ Museveni. Museveni ji̱ ram dan tekɛ mi tekɛ ria̱th nhiali. Salva Kiir cäŋ ri̱i̱m mi kuet kuet thilɛ jɛ kɛ jɛ. Kɛ yio̱w ni dee kɔk ni puɔ̱nyni la jor la wi̱i̱ la jäl kɛ riey Ethiopia. Mi kual yɔl ni yio̱w kɛ diaal piny kɛn dee diaal tɔ̱tɔ̱ bɛ jal jɛ tɔ̱. A lo̱ kual rɛn ni jɛ kɛn that time. Kɛ kui̱c mɔ diɛw jɛ ni A lat mi thar kuäär kä ji̱ tɛɛr kiɛɛr. Amäni mi ca dep mɛ mi tekɛ gat da̱rä wä. Amäni mi ca kɔn put. Kɛ ɣöö te mi ca nɛ kɔ ŋa̱c ɣöö mi la riɛk kä ker ɛ Museveni. Museveni kɛ Ugandese banɛ kɛ jiäk di. Kɛ ɣöö ba maar mi dee la cuɔw. Mëë dan diɛ wun in te mi cɛ kua̱r thuɔ̱k kä ɣöö ŋuɔ̱t diaal wa kä thiec ni kä Uganda bɛ bi Salva Kiir kulɛ luny jɔk. Bɛ kulɛ bä lath lät kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca lar kɛ jɛ a thilɛ kɛl mi derɛ ba̱ny jɔɔr kä thilɛ ŋuɔ̱t mi derɛ to̱l mi ca lar Museveni ɣöö ji̱n you go and do this. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti wä rɛy kɛ mal, mal mi ca tha̱a̱ny. Kä cɛ lɛ wä go̱r ɣöö nɛnɛ cɛ mal cɛ bi lath gua̱a̱dɛ. Kuëë na lɔ kok kɛ ti ci rɔ lot kä ca guic gɔwkɛ. Päl dup tëë kɔn dee lät kɛ na kɛ kui̱ malä. And then ca rɔ ni nyin kɛ go̱r ti bi malä mi ba ko̱r kulɛ nööŋ. Ɛmɔ mi cɛ gua̱a̱th mi jek bi mal kut däkɛ jɛ cɛ jek. Tämɛ lar kɛ nɛ mal kɛn dak mal ja̱a̱n thi̱n. Mal ba kulɛ kam ŋa̱a̱ni. Nɛy ni ba kam kuäär ɛmɔ ba kɛ cɔl inuɔri kɛ tutu kɛ tutu. Dodo kɛ nɛy ti ca kɔk kɛ yio̱w. Thil ram mi ba ŋäth kä kɛ. Bɛ cän kɛ ta̱a̱ Taban Dɛŋ i̱ dan kɛnɛ Lol Dɛŋ. Mëë wel kɛ ciek ɛ to̱o̱l lo̱th kɛ run tëë kɔn. Cäŋ ni mëë cikɛ succeed ca naan näk kɛ ya bä kä mäni Pagak kɛ Maiwut. Kä ca ro̱l lɔɔk ni mi ca riak kɛ diaal ca kɛ wä kä bä kɛn. Lo̱l duɔ̱n te cikɛ duɔth la ŋa credit, ŋa credit Salva Kiir. Ɛ jɛn mi dɔ̱ŋ kul nyith kɛ te ko̱r liak nɛnɛ. I̱ kɛn rɛy ro̱l nuɔ̱ɔ̱r kɛ cikɛ riak ki kɛn kɛ käp kä nuɔ̱ɔ̱r kä riak kɛ tɔ käp ŋa käp kɛ nuɔ̱ɔ̱r kɔn ni Taban Dɛŋ. Min ci rɛ nyɔk mi loc rɔɔdɛ walɛ ci jiök loc ni ŋuk kɛ nyɔk. Dee yɛn guini rɛy ruacni kɛ lɛ ɣöö jɛn bä ɣän ɛ Bor ŋa̱t ɛ Bor Tut ɛ Bor Nac go̱o̱rɛ jɛn nɛnɛ dɔ̱ŋ dee i̱ ba nyɔk käm kuäär kual kuini mëë yɛ pel walɛ mi ba kulɛ nyɔk käm kuäär ɛŋa. Kä ɣän ɛ pel kɛ jɛ dɔ̱ŋ kɛn thuɔ̱k kɛn ɛ luɔ̱ŋ ɛ bɛ woc. Lol Dɛŋ cɛ liŋ rɛy ŋɛɛr kɛ ɣöö jɛn mi tëëk ŋɛɛr mi ci bɛ raar. Kä ɣac ji̱ luaak naan la luaak Salva Kiir la ruac kɛ thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ. Ti diaal ti la kɔn ka liŋ bi puɔr pay bi kul ben la thuɔ̱k kɛ kɔrɛ. Cä liŋ ca lar i̱ Lol kɛnɛ Lam Akɔl kɛn ba kuany tɔ. Bi ka ba chairman ni da̱a̱n bi kul tɔ kɔr Bol Mel. Ɛn bi ram kɛl ba in di̱i̱t kiɛ bi ram kɛl ba in tɔt kiɛ ba kɛ lath kä tɔp. Dɔ̱ŋ ɛn duŋ IO dɔ̱ŋ ba IO kam Lol Dɛŋ ko kɛn. Kä kɛn ji̱ IO kɛn Taban ŋot i̱ cɔal kɛ ji̱ IO kiɛ cikɛ tëëdiɛn duɔr kɔ i̱ ji̱. Kiɛ kua wä thop kɛ nuɔ̱ɔ̱r kä dɔ̱ŋ ba kam cä liŋ inɔ ca lar i̱ wa Lol. I̱ ram kɛl mi te kä lany. Mi wee wa̱ny jɛ ni mi lot ɣän ni riɛkdan ŋot kä ni thuɔ̱k. Kam jɛ Lol kiɛ kam jɛ lat diɛn ŋot kä riɛk kä ni thuɔ̱k. Kɛ ɣöö cin kän Junub ni jɛ accepted in that way in lat kɛ kum. A cɛ bia nuɔ̱ɔ̱r kä rɔ lot ɣöö ɛn raan bɛ gua̱a̱dɛ mi lo̱k bɛ lat. Ban rum kä Jubɛ lot ɣöö nukta mayin ba Jubɛ kä kɔn diaal. Ɛn raan bi macdu gɔn bi ji̱ Waw kɛnɛ ji̱ Bentiu bikɛ coth duɔ̱pdiɛn mi bi ji̱ Malakal kɛnɛ ji̱ Jɔŋlei bikɛ coth duɔ̱pdiɛn mi bi ji̱ Eastern Equatoria kɛnɛ ji̱ Central Equatoria kɛ Western Equatoria bikɛ coth duɔ̱pkiɛn tɔ̱. And then nukta mayin Juba. That is it. Diɛw jɛ jɛn dan in ba lat ni jɛ cäŋ ca lät ɛ walɛ. Bi na te lätdɛ. Kä ɣöö nɛmɛ go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ. Banɛ lath kä cɔt bath in la cɔl ɛ ŋot ŋa̱a̱ny ciɛ mëë ca lat. Kä Eastern Nuer kä Nasir. Mëë ci gaat Nasir cikɛ yiëëkɛn. Ci kɛn kɛ thop kui̱ kä ɣöö bikɛ thɔl ɛ ca wat piny. Dee wec kä tɔr juɔc kä wec ya̱r a diw ba wädiɛ ba kam raar. Ɛ tämɛ ci mal te wanɔ. Mi cäŋ bɛ naal näk kiɛ cäŋ cɛ naal näk ɛ jɛn ta̱a̱dɛ kɛ ko̱o̱l a näk ni naaŋ. Cäŋ dan wanɔ jɛ wä lat nɔ kɔn gua̱thni kɔn wi̱i̱ni kɔn nɛy diaal i̱ yin tɔ̱tɔ̱. Bi Salva bɛ rɔ bar kɛnɛ nɛɛkɛ. Very soon gat i̱ bikɛ a refugee. Ciɛ kɛ mi ruac kɔn ɛ dɔɔr ɛn tämɛ nɛmɛ kɛ kui̱ kɛ ca kɔn juɔc raar. Bikɛ ben refugee banɛ bä kap kɛ food stamp kɛɛl kɛ kɛ ni rol ti̱ti̱. Mi yɛn bä kac bia pat kɛ kɔr gua̱th ya beni. Yeah, this is going to happen. Ko kɛ kɛn cia dee la rɛ prediction. Kɛ kɛn la tuɔɔk kä kumɛ ni diaal kä dictator. Ɣöö dictator la ya cuc ɛ ben cuc ben cuc. Cäŋ ɛn wä gua̱a̱th ɛ wä ben la wee yil cɛn ti kɛ ŋa̱t la cɛrɛ kɛ nɛ waŋ. Cäŋ wä kumɛ dee wä pɛn. Kumɛ dee mi la pɛn kä mi la jiäk kä dictator. Ɣöö kɛn gɔyku diaal tëë kɔn tëë ci la̱t kɛ yio̱w wec diaal ciɛ tin ci Salva Kiir kɛ la̱t. Kɛ yio̱w kɛ ëë jɛn i̱ la̱t in dhɔr cɛ lät ni Jinub ni. Min dee ku la kɛk cɛ lät ni dee wec Jinub. In dee ku la kɛk cäŋ mi tɔt kɛn ɛ luɔ̱ŋ ɛ lät thilɛ ɣöö cɔal development. Kua päl in kui̱ Malakal ni kui̱diɛn mi kɛn ji̱ Waw. Tëë gua̱th ŋuan ti ka̱n la̱t. Tin ca la̱t kɛ gua̱th kuɛy kuɛy ti tiani lɔ̱ŋ ti la ɣöö something kɛ ka̱th kɛl kɛl. Thilɛ story. Ɛ zero. Min dan bi wä bɛc kɛ guay a ben cɛ wä Salva Kiir wä pɛn kiɛ gat däman mɔ kiɛ cɔ nyaat ni mɔ. Bikɛ riaw män i̱ män ken kual cɔl i̱ män ken kɛ gaat ken i̱ ken kɛ dieth kɛn diaal bikɛ a ciɛth cuɔrɔ. Bɛ thil mi laar kɛ gɔl ɛmɔ. Ba gɔl ɛmɔ bi riaar baaŋ thilɛ thar. Kɛ ɣöö cɛ tuɔɔk kä kɛn dictator diaal ni kä kua̱r kɔn i̱ ŋäc kɔn kɛ tëë te kɛk i̱ di la raan buɔc cɔ ra kääp kɛ tëë dee kɛl bɛ duac wi̱i̱ nath. Kä bi nɛy diaal rɔ guɔ̱ŋ ciɛm ni ciök. Diɛw dee kɛn diaal cik a piny col naw thilɛ mi cɔal i̱ laar kɛ. Ɛ jɛn the same thing Kiir cäŋ rɛw wi̱i̱ nath. Bɛ ŋɔaŋ a bi raw ni kɔn diaal kɔn Jinub ni wi̱i̱dɛ. Ruac mɔ jɛn gua̱a̱th nan in dee mɔŋ dan mɛ dee kap cuɔ̱ŋ thi̱n. Kɛ ɣöö title mɔŋ dan mɛ ram mi ruac kɛ go̱lä ɛ wut mi dɔ̱ŋ. Ram mi ruac kɛ dhɔrɛ ɛ wut mi dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö cäŋ ni kɔn mɛ ca kɔn dieth mi ruac kɛ dhɔru ɛ dämuɔɔr mi dɔ̱diɛn dhɔru nɔmɔ. Cɛ la bi cieŋ bɛ dhil i̱ da̱k kɛ ɣöö ciek du cɛ jɛ bi nhɔk ɣöö jɛn i̱ ba jɛ ben ruac kɛ ɛ wut mi dɔ̱ŋ kä ji̱n ti thi̱n ji̱n ram kual cɔl i̱ gua̱n cieŋ. Cɛ gɔaa cäŋ ni guur cɛ dhɔru cɛ dee wä ruac. Lot wä dhɔr mɔ dee dak mi ci te cieŋ ba dhɔr kä rɔadu. Wi̱i̱ dee gui̱i̱ dee gi̱n. Mi dee kɔn bi ruac Uganda kum mi ci kɔn thuk kɛ run ti ŋuan ni kɛ iti ni kɛ ŋa̱t ni kɛ 1955. Kä run diaal tɔ lia̱a̱ kɛ tɔt kɛnɛ mäc cuɔ̱ŋ. Män mi ciɛ wal mi canɛ bɛɛr bä kam nhial cɛ ŋot la mi ŋot ci lɛ ŋuan ni ta̱a̱ i̱ wal. Lun ɣöö Salva Kiir kɛnɛ ji̱ dhɔaarɛ kiɛ kɛnɛ nɛɛkɛ tin la thaik tin la circle kä kɛ. Cäŋ wä gua̱a̱th ɛmɛ mi wee wä cop. Bi ram ɛ ca ni cäth mäcdɛ kä kɛ. Kɛnɛ gäŋ. Bi ram ɛ ca ni cäth mäcdɛ. Cäŋ wan rom kä Juba. Ni tɔ ma in Juba. Bia bi ri nhial in bɛ duɔ̱ɔ̱c bɛ ŋɔaŋ bi dee kɛ thuk kɛ ɣöö kɛ kɔr gua̱th diɛw jɛ ri Uganda dɔ̱ŋ cɛ kac bi nyɔk rɛy wec. Bi international world bɛ kap cuɔ̱ŋ. Bi Jinub ni duundiɛn la kɛn ji̱ dhɔaar mɔ nak rɔ kä pal rɔ bi lar kɛn. Thilɛ mi no̱o̱ŋ Uganda thi̱n. Uganda mi wee rɔɔd nyɔk mi bee bä rɔ jiɛk rap diɛn mi bi wecdɛ bok. Kɛ kui̱c mɔ jɛn mi dee ruacdan dee rɛ cuɔ̱ŋ wanɔ. Kɛ com kä cäät malä nɛmɛ kiɛ kɛ cäät ruac ɛmɛ. Ɣöö banɛ kɔ ŋa̱c walɛ kuɔran kiɛ kuɔrun. Ni Salva Kiir yiey kɛ kɛnɛ kɛ rɛy cɔmɔ kä Uganda jɛ ŋuan te yiey thi̱n. Wee ŋɔak diaal wee kɛ thi̱n thi̱n ba ku allow to do that. Kuɛ la kuäär mi dee kuääran dee ku la kuäär di. Kuäär mi lɛ ni wi̱c jurä mi cɔal i̱ Uganda. Uganda a ŋa̱c yɛn tëëkɛ thar. Wec mi dee käp kɛ 1 hour. Kua käp ni Malakal kɛ 45 minute dee wa Uganda 1 hour cɛ dit. Ɛ cäŋ min tëëkɛ jɛn tëëkɛ mäc ti kɔn. Ɛ kɛ 30 minute mi na cop thar ɛ aŋuan nan. Ciɛ mɛ ca kɛ thuat piny ciɛ kɛ dede. Nɛy ti ku dhiec ti nakɛ nɛy ti tɔt ti nyiee kɛ cɛ ŋic. Ku da̱ŋ dhieec cakɛ mec näk ko̱r ŋa ŋa. La ka nakɛ. Cɛ ko̱r an kɔn ji̱ nuni ti yɛ tɔ la tuɔɔkɛ. Kɛ det ti ci rɔ yuk gua̱a̱k kɛl. Ni kɛn wi̱i̱ ŋot kɛ ko̱r ko̱r bi kɛn tɛ̈ɛ̈n ni kɛn. Moc ni di̱t kɔn ciɛ kɛn di̱t ni kɛn. Ba kɛ dhɔŋ, ba kɛ dhɔŋ thɔŋ. Ciɛ mɛ nak kɛ tekɛ jäl kɛ mäc. Ɛn jɛ gua̱a̱n dee pek thi̱n kɛ kui̱dun yɛn ŋuɛ̈tni ni tiani. Ruac mɛ ka̱a̱ŋ mɛ gɔaa. Kä yɛ kɛ ɣöö tëë kɛ rɛy nuɔɔr ni wän. Ciɛ kɛ lat ɛmɔ tëë thi̱n wän ɣöö ŋak te yiey kɛ ŋak. Ŋak lät ni wi̱c ŋak. Lolo Salva Kiir lät ni wi̱c Museveni. Museveni cɛ wa cɛ Gäräŋ näk ni. Kɛ gɔ̱r kɛ kɛɛl kɛnɛ Gäräŋ. Ŋäcɛ Gäräŋ ɛ very active ci ti cien ti ci kɛ dee ben. Kɛ ŋäcɛ wec dee wec buath. Mi la lath kɛ kɛ kuɛ la kɔk kɛ kuän. Kɛ ba kɛ ku bi wä ko̱r ba kul wä näk ba kul pay UN. Ci ko̱r ben cɛ rɔ kuany ni thi̱n di ŋäcni dɔ̱ŋ jɛ ni wuɔth kä ciɛ wuɔth. Go̱o̱r ni gua̱a̱ mi̱eth ni bi lath kɛ ri mi thi̱n ko yio̱w ri käp kɛn kɛ kä lath kä ŋa̱t kä Uganda. Cikɛ yio̱w ri com kɛ yio̱w ri tɔɔt ɛlɔ̱ŋ. But bɛ ba kul rɔm kuäärä kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛɛr ko̱o̱ri kɛ. A jɛn ci lac bee kä Junub kä Southern Sudan. Ku da̱ŋ dhieec tɔ̱ŋ ka̱n wä mi näk jɛ kɛ ko̱r kɛl kɛ ko̱r thaak kä kɛl. Jɛn gua̱a̱th ni ruacdä dee cuɔ̱ŋ thi̱n inɔ. Ɣän gua̱ndun kɛ dämandun ni Bol Bol Ruɛy Bol wut mi dee buɔ̱m wä luth luth. Kɛ pälikä wut mi ci diɔ̱k ba̱ny wi̱c. Cak kɛ wee malɛ nath kɛn diaal mal. Ɣän ni bi ruacdan bɛ cuɔ̱ŋ ni nɔ.